Trí, dó, híon, náid, bheo. Well, ní dúir téine a riamh go raibh mé sús chundáta le an nuacht agus ní liomse ag muomh gur bhabhlaí atá cuasaí a chreiread. Tá mé ag tuairisciú Scéalta ó Bhíabran agus míbhealtaine atá anois. Níl neartta go méir. Tá síl eile agam freisin. Sé scéal mór an le seo an dó lá fichiid Míabran 2016 dé híine ná bás an bháistir fapcheol Prince in Minneapolis in níos 57 bhí sé rúg go leiscéal farir tá sé teis inniuh agus cohíonn an teise má Airgid. Tugann an scéal le fios go bháistir dálríthacha é ar a stáitse. Go raibh sé spontánach ar a stáitse ach becht agus crín ag an am céanna. Ba scríbhneoir óránaí, ba óránaí é, léide thuair, ceoltóir, sesin hain na uirlisí ceol go léir ar a Albain ba chosúil, agus ba airití chríochnathe é. Bhí sé crothananta mar fearr seo. Níl mór an eile le rátha gan tá sé i tíocht amach idir an dálín go raibh go mbeidh go raibh ceart é focail in éachar. Was seo híam fá go bhfuil mé i dtíanaar seo. nó focail seo a tharraingt sús go bhár míntin seachas siad a ágáil ag go bun. Go raibh andúil aige in rugaí idiis níl crónas ar bith an gur fíor é fágtí mé sin mar atá. Má tá géile gur Meiriceá ag tíocht réis ní léir é ón ráta Féinmharadh. Tá ráta na Féinmharadh ag buaicphointe le tíocha bliana nús. Ní raibh sé chomh de cheana ach i 1986 so sé tíocha bliana go crín. Tá ardú i ngachís grúpa ach bháin seandaoine aisteach le rá. Sílim go bhaca mé go bhfuil sé íslithe beagán do dhaoine gorma rud do choirínta sorma ach ní léon rud eile le rátha go faoi sin.
Tá an pársaí poblachtánach I dríblóid. Tá sé tríis anchuid Airgid chatha na réamhthóchain. Agus sér tá tacaí as ná Donald Trump. Agus má tá tacaíoch dó I measc choshaintir an pháirtí. Níl mór an tell á thuairt dó I measc cinseal a pháirtí. Agus dá réir sin tá an Tiomsú Airgid ag titim chun deireadh. Níl an pártaí chomh flúirseach sin an tám seo ag tuairt tacaíocht do iarrthóirí síos an líne. Agus fágann sin an pártaí I bhí rhiblóid. Mar a dúirt mé, níos beag dabht ach go bhfuil siad an teach bán mun an dárlóid rud an eisteach idir seo agus Meiriceá. Ach tá seans maith an freisin go bhfuil na déan láthaí an seanad ar ais freisin. Rud a ágaí nach mai sellh ag go bártaí poblachtánach réon rud ach teach na nionadaithe. Agus os rud é go nathraíonn teach na nionadaithe ga chábhlíon is beag cuachta tá acu ban áiríre. Gan mé leiscéal dul an scéal as an sríofartach atá arsúil agam. Mar I deireadh tá na heiléirgéalaí ag chreastam. Níl second ceir dúirt mé an sin ach b'éidir gur bheith ar setriach nó séideog nó srí nó srán ó úsáid chaithfidh mé an folklór eile a cheiceáil ar agla na hagla freisin. Srán. Srán? Srán? Tócaí mé tá bil de Blasio I dríblóid. Tá tarmeasc gan mór an omrá I mbun an Isrúcháin tíbhthír go mé leiscéal I mbun tíbhthír in Isrúcháin atá mbun bheanú ar Tiomsú Airgid Vil de Blasio. Ní dóilm ná riad go dtiocchaíon rudáas ach ar nó lágóidh sé rialtas de Blasio. Gan mé leiscéal arís. Strúfaí seo ní maiile mé. Tá bhanríon ó bhí bhanríon asna nócha mbliana d'aois agus baile ó dhéir tá sí breanú go mé. Scéalaíonn bheag as Ecuador. Ní idir cheart am an focail rácháin a úsáid do fiú go nafrach le chuir síos ar tholas a úsáidtear go dearfach seachas go dúilteach. Ghlaci mé leis gur féidir le mé úsáid agus munar féidir. Well,
fóla mói mé a bhálairt sa a bhad. Waar dealamh den waidin bheanathe tríd an chritalún in Ecuador. Agus tá thar I bhean nuair a dealamh seo mar rauchan róchais. Ceach go leor. Tá leasúchtarán na Brasília sásta effig na huachtaránachta a ghlacha má chuirtir a tríal, má chuirtir an túchtarán a tríal. Ach má sé, tá sé tuairteáí dheachrochtaí dlíthúla agus politiúla féin. Tá sainneolathe ag rá nach bhfuil cheannarí an domhain ag déanamh go leor chun taobh domhanda a choinneáil leibhéal sa níos leibhéal in Ollainche agus caafar a bleanan na bheníos aimimnaí ceart go leor. Tá an IRS I dtriblóid, tá poblachtánaí sa chógáil ag go maíomh nach bhuaithe éine snáisiúnteacht cánach san effig cánach bónus ar bith go dtí go bheabhsóí seirbhís. Ach deirtear an cosantóirí an IRS nach féidir leo é sin na dhéanamh mar bainiú achhuiní de heanna. Tá Amazon ag iarr bheith chóirsanúil rud a chuirí íontas ar ghaoine. In Seattle tá sé ag pártmhaoiniú teach dídean do ghaoine gan dídean. Tá Apple I dtriblóid sa Tín. Is cosúil go bhfuil rialtas na Síne ag brú rialathe ar a ggólacht. Chomhairthaín go bhfuil an caidre idir Apple agus an rialtas ag géarú. Tá Volkswagen sásta le mhilliún cára a dheisú nó a cheannach reis. A bhfuil na bogaraí camiléireachta orthú. Níl sagam cé mar is féidir leo sin I dheisú ach ba leo díarra más féidir leo. Tá in dóiteáin na mailte nuamhrach ag air cúbán diris sa fearr dhéana san job. Imreoirí sacr na Stáit Aontaithe tá imreas ar siúl faoi láthir margheall ar na mrá a bheithe fáil níos lú airgid ná na fir. Ach is cosúil go bhfuil rudaí beag an
níos dholéir ná sin. Cé gur fear faoin na líomhaintí tá rudí beagán níos modartha ina dhiaidh sin. Is beag eile atá le ráthagam agus mar sin fágachaí mé an tuairisc nuaíochta sin mar atá gur maithe go bheits a bheith breanú agus tá súil agam go mbeidh muid caint arís ar a bháid. Tógaí go bogé, slán leis.